APM wangosankhidwa kumene ngati president. Analonjeza zambiri pa kampeni koma budget sanapatsidwe. HRDC inalephera kudzudzula Chakwera zaka 5. Akubwera ndikumadzudzula Mutharika miyezi 2. Kunali zikwanje, corruption. Ena anagula fertilizer ku butchery. HRDC inali chiti. Kuyambira 2022 mafuta agalimoto amasowa mdzikomo. Alimi akapasidwa makuponi kupita ku depot fertilizer amasowa. Amalawi akapita ku nsewu kufuna mademo. HRDC mabwera ndikunena kuti kambirana ndi boma. Ndelero tikudabwa. Miyezi 2 after election HRDC kunena kuti Mutharika alephera. Kuonjezerapo akulemba kalata ku United Nations kunena kuti Mutharika akuphwanya maufulu. Mbuyomu kunali anyamata zikwanje amatetezedwa ndi polisi. President amapita pa podium ndikunena kuti ndikufinyani mundimva kuwawa mpaka 2030. Sitinaone HRDC ikulembera kalata United Nations. Akuluakulu ngakhale mwana wang'ono akudziwa kuti HRDC inatha ndi maagent ama Congress Party. Mutharika analonjeza zambiri pa kampeni. Tikudziwa sanakwaniritse chifukwa budget sanapatsidwe. Budget imene tikugwiritsa ntchito pano inaonongedwa ndi Chakwera. 3 trillion Malawi kwacha anagulira mahewu. Ndiye panakubwera ndikumena kuti Mutharika akwaniritse malonjezo. Chikhalirecho anaononga 3 trillion. Posachedwa Lazarus Chakwera anali ku Tanzania akuti mediator pokazikitsa bata. Atafika kumeneko anthu amukana kuona kuti amene ndi mtsogoleri wa zikwanje. 2019 Amalawi anali ndi chikhulupiriro ndi HRDC, but not now. Gift Trapezi Michael Kayatsa ndi gulu lake ndi Amalawi Congress atakhapita namiwa anabwera bwera ndikunena kuti anamiwa ndi munthu osafunikira, ndi supporter wa DPP. Ndeti mafuna tiafunse iwowa ineyo akukutumani nani? Chifukwa namiwa atakhapidwa manena kuti ayi anamiwawo akutumidwa ndi chipani. Ineyo chipani chimene chikutumani kuti muzilimbana ndi Mutharika just 2 months into presidency, amene akutumani nani? Obviously ndi Chakwera. Munali kuti munthawi ya zikwanje boma linagula fertilizer ku butchery, simunayankhule. Ndalama za mafuta zinabedwa, petrol ndikumasowa, simunayankhule. Ndero musatibowe chifukwa Mutharika angokhala miyezi 2. Budget sanapatsidwe. Mundikhululukire kuti zipolopolo za nkhondo imeneyi zakupwetekani pokudikiritsani ma filling station. Komano chomwe ndikufuna mudziwe nchakuti anthu akunokuma omwe apanga zinthu zosokoneza mafutawa niwadziwa, ndipo akudziwa kale kuti potha zisankho sabata ya Malawi ntchito zawo zikhala zitatha. Chifukwa chomwe apangachi nchipongwe kwa inu nonse komanso kwa ine. Reserve Bank Governor amene ndi katswiri pa nkhani za chuma wagwirapo ntchito mabungwe osiyanasiyana. Anali Managing Executive Director wagwirapo ku USAID Afrodat, that is abbreviation kutanthauza kuti African Forum and Network on Debit and Development. Kuyambira 2014 anali Chief Economic Advisor wa APM, Mera Chief Executive. Anapanga nawo manifesto ya chipani cha DPP, sukulu ya ulere, 5 billion Constituency Development Fund, fertilizer kwa alimi. Anakhazikitsa nawo manifesto amenewo. Akuluakulu, history is the best teacher.